Un kaminda bo no ke kremenchá tampoko den bo budget ta den bo kushina. I nos no ta papiando akinan den e kitchen cabinet solamente. Nos ta papiando akinan den tur e aparatonan ku en realidat ta bai hasi bo bida mas dushi i mas fásil. I si bo hasi el e bon, mas ekonómiko tambe. Frio Max su nomber semper ta bin padilanti, especialmente ora nos ta papia di economisa bo gastonan. Frio Max ta haci opcion pa facilita bo bida den bo hogar hopi mas facil. Esaki sigur bo lo ripara na final di luna con drastico bo gastonan ta baha asina cu finalmente bo por keda cu menos preocupacion y disfruta di tur su programanan. E great di esaki ta ku nan ta smudge proof, ke men ta hasi el hopi mas fásil pa mantené limpi. I tambe e mas nice di esaki ta ku e konsumo ta hopi tiki. Bo por tin un kushina asina nice, bo por wak e frishider, e stof i e dishwasher ta konsumí bo 40 florin na koriente pa luna. E 40 florin ta basá riba e uso diario di tur kos, ke men e dishwasher i e frishider naturalmente bo no por paga pasobra esei bo kier tin sendí pa tin tur bo kosnan en orde. I e e stof mi ta tende di sierto klientenan ku nan ta ta usa antes por ta seis luna di gas, nan ta bai pa nuebe luna di un bòter di gas. Dus e konsumo ta ta bai spar bo tambe na gas. Pa e amantenan di kushina ku ta fasiná pa kushiná kumindanan den puru perfekshon, Esaki ta un tool ku sigur lo benefisiá bo kompletamente. Hendenan ku ta gusta broil òf kushiná kuminda den oven, bo por hasi e kushinamentu hopi mas lihé. Dor di ku e oven ta bin ku convection, dus si bo ta kustumá kushiná un karni den por ehèmpel un ora, bo por kushin'é den mei ora. I tambe e ta bin ku e probe ku bo ta hinka den e karni, bo ta plòk e den bo oven i e ta Kushiná e karni na e temperatura ku bo kier pa e karni keda kla, dus e kookpunt di e karni. Dus esei tambe ta hasi e bida un poko mas fásil. Pasa na Frio Max, situá na Cerro Blanco 14 A òf yama libremente na 583 16 3 pa mas informashon.